Шупашкар ҫывӑхӗнчи пӗр лагерьти тӗрӗслев пирки кӑшт каярах тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ытти ыйтусем тавра. Кӑҫал Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа 830 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Вӑл шутра 33 урам тата автотранспорт чарӑнмалли пӗр вырӑн. Лару-тӑрӑва хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче хӗрӳ юсав пырать. Малтан палӑртнинчен ытларах та хӑтлама май килнӗ кӑҫал. Шупашкарти Гагарин тата Айзман урамӗсенчи ҫулсене те ҫӗнетеҫҫӗ. 2019 ҫулта вара федераци программипе 800 миллиона яхӑн тенкӗлӗх ҫулсене хӑтлӑх кӗртмелле. Проекта тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамне, электроаппаратчиксен бульварне, Сӑкӑт тата Кӑкшӑм юханшывӗсем урлӑ выртакан кӗперсене кӗртнӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ҫитес ҫул хӑш урамри ҫулсене юсамаллине тӗплӗнрех пӑхса тухма хушрӗ. Максим Горький Ленин Комсомолӗн урамӗсенчи база тата Лапсар тӑкӑрлӑкӗсенчи ҫулсене шута илме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех ларура ҫитес канмалли кунсен йӗркине пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал федераци шайӗнчи Сабантуй Шупашкарта иртет. Тутарсемпе пушкӑртсем уявлакан йӑла Раҫҫей шайӗнче 18-мӗш хут пулать. Чӑваш Ене 41 регион хӑни килсе ҫитмелле. Вӑл шутра Тутарстан Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов та. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче уяв оперӑпа балет театрӗнче иртӗ. Ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремпе Анне монуменчӗ умӗнче. Кӗрешӳ, Тутар тата Чӑваш Республикин пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ, ӑсталӑх класӗсемпе вӑйӑсем, наци апачӗ. Уяв программи чӑнах та пуян. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.